Halo sobat YouTube. Selamat datang kembali di channel Avila Story. Pada video kali ini, saya akan mengajak kalian menelusuri dan melihat kondisi jalan menuju Negeri Sayur Sukomakmur Magelang. Berangkat dari Magelang Kota, saya mengambil arah ke Kaliangkrik ya, gengs. Buat kalian yang masih bingung, bisa menggunakan media Google Maps untuk mempermudah menemukan lokasi ini. Konstruksi jalannya pun termasuk sudah bagus, ya, gengs. Meskipun masih banyak beberapa titik yang berlubang, menurut saya masih normal karena letaknya di pedesaan dengan kontur pegunungan. Oh ya Perjalanan saya mulai di pagi hari ya gengs. Kebetulan cuaca sedang cerah dan beruntung sekali saya mendapat view yang sangat indah. Udaranya sejuk dengan nuansa pegunungan dan luasnya area perkebunan sayur menambah eksotisnya daerah ini. Ruas jalan di sini memang agak sempit, ya, geng. Buat kalian yang menggunakan mobil pribadi, tetap bisa lewat sini, kok. Hanya saja, kalian harus bergantian jalur ketika berpapasan dengan mobil besar pengangkut sayur. Dari pertigaan ini, kita ambil kiri, ya, gengs. Yang ke kanan tadi itu ke arah Nepal, Van Java. Selanjutnya, kita akan bertemu di jalan setapak pas untuk mobil. Lanjut ke arah kiri bawah mengikuti petunjuk jalan ya, gengs. Dan jangan lupa pastikan kendaraan kamu dalam kondisi prima sebelum melakukan perjalanan. Nah, sekarang kita sampai di pos parkiran mobil dan tiket masuk lokasi wisata, ya, gengs. Akan ada petugas yang mengarahkan kita di sini. Untuk yang menggunakan mobil, cukup stop dan parkir di sini, dan lanjut berjalan kaki ke lokasi wisata, ataupun bisa menggunakan jasa ojek agar lebih cepat sampai. Untuk kendaraan sepeda motor bisa parkir di atas dekat lokasi wisata. Dan terima kasih yang sudah menonton video ini. Ikuti terus perjalanan kami. Jangan lupa subscribe. Salam Avila Story.